Dwagung Istri. Yén ten iwang antuk titiang Narka, kadi mangkin don titiang gargita pisan palungguh Cokor I Déwa ring sajeroning pikayun. Yén wantah dados antuk titiang. Durus nika yang napi sané makawinan, Ratu? Saja pesan tu, Bibi. Rasa ayu bagia saja kayun gelah ditemengan buka jani. Apa buin Bibi setata subakti ngiringang ukudan gelah. Serahina dini di puri Selin saja. Nyén buin né gumanti bakal ajak gelah matimbang wirasa. Tuah ukudan Bibiné dini di puri, Bibi. Ratu Dwagung Istri, yén indik pangubaktin titiang ring palungguh Cokor I Déwa ten sandang punika banget bangsa. Napi malih raris Cokor I Déwa ledang ring titiang, yén dados antuk titiang, mangda kantos kapateng titiang, mangda polih ja titiang aturang ayah ring palungguh Cokor I Déwa. Mai ja malu, Bibi. Ngiring, ngiring durusang. Bibi Sabda. Ayo, titiang. Ulian tuyuh Bibiné serahina ngaturang ayah dini di puri. Rasa kéweh gelah ngalih selah Bibiné. Pang ada ajak gelah mararaosan. Mara jani dadi ya gelah maan ngalih selah galah Bibiné. Pamekasné, Bibi. Inggih, sapunapi? Adané Ida Anaké Lingsir. Inggih. Dini di Puri Mertabuana. Ida ibu matuan gelah. Inggih, sapunapi, Ratu Dwagung Istri? Kéto masih rabin gelah. Inggih. Ipén-ipén gelah makejang sayang tekén ukudan gelah, Bibi. Kéwala, Bibi. Ada masih ané sebetin gelah. Ratu Dwagung Istri, dados pramangkin masiosan. Ton titiang Cokor I Déwa mawetu sungsut kadi mangkin. Napi sané ngawinang palungguh Cokor I Déwa sungsut, Ratu Dwagung Istri? Kadén Bibi masih suba nawang. Adané dini di Puri Mertabuana. Ida I Beli Agung, ipén gelahné paling duur. Kadén uling makelo Ida sungkan. Inggih, sayuwakti, sayuwakti, Ratu Dwagung Istri. Mawastu kayang jani kondén prasida Ida kénak, Bibi. Rasa ngelet kayun gelah. Dot gelah mapitulung. Pang prasida ja Ida digelis kénak. Yén diamunéné makejang dini di puri, rasa sayang tekén ukudan gelah. Inggih, patut. Kéwala, gelah sing bisa malaksana apa. Kénkén baan gelah jani madaya, nang tegaran Bibi matur, Bibi. Mamitang nugra titiang, Ratu Dwagung Istri. Sané sungsutang palungguh Cokor I Déwa kadi mangkin boya wénten. Nyén yo, apa ogoh-ogoh mainé. Ratu. Beli moya. Ya, Ratu. Jaga ajung kita majalan benah, majalan kéné. Ah, begitu nak baru bagus. Ajung ya. Para nepukin apa jam perjani jalan ingat ini loh. Nah, ini beli, ini beli, beli rindu aja, Cak. Rindu. Meningkat. Engkén, sudah, sudah. Paman Moyo. Ya. Tong udah dadi paman néwék teka tangkil mai. Bang, bikin pamané rabin gelah dija, Paman? Dwagung Putra, tan wénten iki. Uli tuni gelah kairingan ban panyeroané, ada sing Beli Agung gelah teka mai, men dija belin gelah, Paman? Nah, dija kén iring beli? Nah, kéné nak iring usan pertama ci yo, nggih. Mbok kénten, ada nak iki wau di japa. Beli Moyo, Beli Moyo. Aturang ja panganggén Ida Dwagung Putra, kéto aja. Nak istri nika juga. Nak istri? Oh. Orang nak ngaturang Dwagung Putra. Anu busana Dwagung Putra. Niki nak istri kénten. Sira lagi madué niki. Ratu. Bibi. Titiang, titiang. Dadi sing kekenah baan gelah. Dadi ada anak luh. Nggih. Né ngaba saput né memang. Nah, malonggé lah nika ten tawang. Nah, anu, anu, anu. Ten anu, ten anu. Nang ini, nang tiang di ujung lain. Bro, bro. Tiang sing bro. Agung Istri, Agung Istri. Lan kénten nak lanang-lanang. Bibi. Tunda Ratu nak istri mangkin ngaturang. Niki pangangge ring Ida Dwagung Putra. Sing madaya saja gelah. Ada anak luh ngaba saput ngenénan mai ka puri, Bibi. Saput anak luh tekan dija nika. Ring dija menang hilang. Tapi dalam orang tua Déwa Ratu. Paman apa? Mai ja malu, Paman. Nggih, punapi wénten wacana niki? Apa alih Paman mulih? Éngkén? Mat lanang suba Paman ngajak anak luh, mara Paman nawang mulih. Nggih. Terus kemangan duk titiang niki, punapi niki? Wéh. Dok, malah. Wah, dengan kenahang. Malah ngimbel jeneng, selip jeneng. Dong, beli, beli. Dong, sak kén iba suba tua, mara pesu inget kén iba truna. Dong, Déwa Ratu. Eh, jeg persis beli, jeg persis beli, beli salah di galangé, taring kelabang masibak-sibak. Apa tuh? Salah di jalané, tegarin bang kijap-kijap. Apa sing tegak beli? Nu kén beli pesu, nu kén beli pesu. Napi niki, Bli? Niki saput, Adi. Saput? Nggih. Sira sané madué, Bli? Yén buat saput ini beli nang larang. Ida iraga. Dados Déwa Mata. Niki saput. Beli sané madué. Nggih. Ambil, Bli. Mas Jati. Mas Jati. Mas Jati. Mas Jati. Dija kirang Ida Hyang. Jegég sampun, wikan sampun, bakti sampun. Ida Hyang kan kangge, pangeran siosan titiang ambil. Eh, sing awak kan iya. Beli urang-urang. Awang ngunuk deh. Cang berek bingung, cang kene. Cang bingung. Uning beli niki. Ring sikian titiang puniki. Ningalin rerama, ngutang sangah titiang mriki ngiringang beli marabian. Dong kadi puniki beli makta parilaksana. Badinah, raos Agung Istri, udah rerama utang sangah cang padong. Napi malih sané gumanti tresnan titiang. Padang kén titiang ngiringang beli niki. Pamian titiang pamit saking Puri Beli Agung Gedé. Jangan bisa jemati. Tebang beli cang beli. Sombong. Cintaku melekat pada dirimu. Munyi kan. Nena anu nak, nena. Mana pi Cokor Déwa? Di kang ring bayari. Ini kini ke dia aja bingung dan ngerti dia niki. Sumbernya dija niki, sumbernya niki. Adi. Nang menggalang-galangan Déwa ngraos. Sampunang daging makulit, kéweh ban meli melut. Malarapan ban ada saput beli. I Déwa né makta beli dot nawang. Sangkan Déwa makta saput itu, mawastu Déwa mramantia marep tekén beli. Dija panggihin saput punika? Sira ngwéhin? Tan marasa beli. Kén negakin gedebong jité belus. Anggéna nyaruang. Prajani mapi-mapi tan nawang unduk. Tuh, mapi tan éling. Yéning yukti beli tan wénten malaksana kadi punika. Pekapang parekan beliné, I Paman Moyo, sané ngaturang titiang kocap. Eh, yo, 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 yo. Eh, eh, yo. Yo, yo, yo. Nah, ternyata ci sumber bencanané. Ci biang kerokné. Ah. Kéné dayané usak-usak kéné sebel ci benar beci gelem kan. Ada apa né? Abéh, ada apa né? Bungut ci ya. Kok sing cang ngono? Ora nak. Yo, yang. Yén bena ba sing nyidang majalan, pepetik né. Bicara di bumi nah. Sira kan nyidang majalan, kan kok tiang dini. Majalan. Ba sekala pajalan ciné cara kirik bengkiwun. Yang penting kan nyidang tangkil malu. Eh. Ané sandang lambih, apa patutné di bumi? Kamong. Oh, kancut. Oh, kena aja, Ban, Ji. Bisa. Meni lantas bungut sing mapait. Bungut apa mapait? Bener. Macam-macam ya. Macam-macam bungut ci usak né kuang plester bungut ci ya. Ih, bungut plester aja bunyi. Eh, ya. Benehang belum, beneh malaksana di bumi nah. Nggih. Makara beneh ampun, Di. Kadén ada kecapin sastra maosang. Nggih. Wasista nimitanta matemu mitra. Oh, betul itu, sih. Wasita nimitanta matemu mitra. Wasita nimitanta. Nah, ulian beneh raos né beneh. Ngostuang ci liu ngolah timpal. Oh, jana demen tekén cai. Ben besik wasista nimitanta pati ka panggung. Oh, yang bilang, mula dikada nah, asal berjalan. Yén pelih pan mamunyi, sing bungut sing mati. Sudah pelih mamunyi. Napi pelih dia? Makin, makin. Padam nih, Bot, padam, padam. Ah, nggak, jangan dulu macam-macam. Prosedurnya kenapa ini? Oh, sing merasa. Merasa napi? Boleh, tuh. Ini apa nih? Cerik niki. Yang. Ija bakat. Nak luh, Mang. Nak luh nyén. Cerik niki. Sing muna kenci matian lah. Cerik niki. Aduh. Busana da dija beli man, nyén ngemang. Ya. Ya, nyemak. Nyemak. Oh. Ija jemak di. Di pokola mungguh rewa. Sing ngomong istri. Niki duka mungguh rewa baru dia ngatur kéné. Besepalan paman busan matur tekén gelah, ada anak luh né ngaba saput tetotonan, cek nelik matan pamané suba mata gedé bet isi nelik. Yang beli. Dwagung, tenang dulu. Palungguh Cokor Déwa ten wau marabian sareng kalih. Nah, sedang menikmati sesuatu. Cinta yang terdagingan cemburu itu tak becik. Wau titiang matur, Ratu Dwagung Istri. Oh, niki wénten busana, nak luh tiang emang, gitu. Aduh, kok belum barang. Nya nasib pedih, Paman. Oh, duka Palungguh Cokor Déwa kan cemburu. Cinta yang terdagingan cemburu itu tak becik. Berarti cemburu. Duduk persoalannya kéngkén sebenarnya. Sing lah dayané kita. Sing lah dayané, panjenengan. Aja yang berdua, ingat masih berdua. Hei! Jangan menang, Bang. Hei, jangan aja, aja. Bagus. Hei, jangan aja, aja. Kamu akan menjadi Sing dadi sombong-sombong marah dina. Dot sin kenala. Dot. Dot. Nu nyidang. Dot. Hah? Iya, kal lali. Pamekasné Ratu Beli Agung. Ampurayang sikian titiang. Dong sampun tan wénten bukti lan saksi sané nyinahang beli malaksana madua para, dong sampun titiang digelis bramantya ngiring anggan beliné. Ampurayang sikian titiang, Beli Agung. Jak cara yé hangat. Beli sing bisalah. Sira manten, yén sampun wénten nama sadu tan rahayu, pastika sampun ngganggu. Awinan beli ngidih marep ring Déwa, alon-alon, tur maning saring-saringin. Sira uning. Ada sampun. Nah, wénten nama iri ati. Sangkan beli tepuk negine kedék pagenyong. Paras-paros sarpanaya metu nak lén iri. Sadu suba ibu ni aket imoyo. Yén kadi lén, kénkén penapin. Inggih, Beli Agung. Wantah punika sané gumanti tunas titiang. Wénten titiang mangkin ngiringang beli, marabian riki ring Puri Mertabuana. Mangdané yukti beli tresna ring sikian titiang. Mangdané nénten sakadi majalan di toyané. Ring bagiané titiang dandan beli, kémaon di dalemé titiang kutang beli. Asapunapi sakadi weton i buloan. Mangdané yukti masikian mabesikan kayun beliné ring sikian titiang. Pamekasané mangkin beli. Meled manah titiang, beli nyarengin paruman rika ring puri, sané mangkin beli wénten riki, beli jagi lunga kija, Beli Agung? Né patut sakadi atur Déwané. Awinan beli nadaksara, nedurin Déwa di ring udiana. Mula gumanti sarat, ané pacang raosang beli marep ring Déwa. Mapan ibusan beli ngamiletin paruman. Patut. Beli ngenikén ngentosin linggih beli. Pang nadeg dakta dini Mertabuana. Raris. Disubané kayun-kayunan beli, asané ten patut. Rehning cak masakala san beli nu maurip. Satmaka yén beli ngiringang, satmaka beli ngadagang beli pang néwata. Nah, pamekasné di taman jani Déwa sampunang sumania. Tur maning salit arsa. Duaning sané mangkin beli tan urungan lakar ngalihin pakudané Déwané. Lakar ngungsi wana. Inggih. Ngrerehang beli agung tamba. Dumadak-madak sangkaning pasuécan Ida Sang Hyang Parama Kawi, sida pun beli ngaturang tamba kaburian. Inggih, Beli Agung. Yéning asapunika unteng kayun beliné, jagi lunga mrika ngruruh tamba. Titiang, sadéréngé beli mamargi, ngiring san dumun ka pamrajan, nunas ica ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Dumadak sida labda karya pamargin beliné, prasida beli ngamolihang tamba, lamakané Ida I Beli Agung digelis kenak sejati mula malih, Beli Agung. Sayuwakti Ratu, nyatukang sampun sayaga titiang, indik upakara Palungguh Cokor I Déwa pacang muspa ring pamrajan. Nah, kala kéné nah. Inggih, titiang. Sawanengan gelah lakar nilar puri. Inggih. Nak sing kena pun bidang kadang gelah rauh. Da nyén tuna pariyatna pamekas ngembani adi. Dumadak-madak sangkaning pasuécan niskala pang slamet yadin gelah. Ratu Déwa Agung Putra sampunang sumania ring pangubaktin titiang. Duh, kapan titiang tuna pacang ngiring Ida I Ari dumadak-dumadik, mangda rahajeng pamargin Palungguh. Nggih, kita ada apa? Yéning asapunika, ngiring madabdaban, bibi lan ngiring. Ngiring, ngiring, terus, Ratu. Nyén sing liang? Yén muné buat kaluihan, gumi Waringin sungsang. Wadi rasa ngredep, tan patandingang rasa dini di guminé. Kéweh kané madan ngalih saé. Yén mirib rah, Indraloka kadi rasa tetunang mai ka guminé. Kalah! Sing sida bakal ngalahang ané madan Waringin Sungsang. Cén ané mawinan sida melah Waringin Sungsangé buka jani. Pamekas sida anaké agung. Ané paraganing pradnyan luih widagda wicaksana. Tan pénah kadi pamargan Ida Sang Prabu Rahwana. Ida Sang Dasamuka. Apa buin lantas I Agung ané ngapih linggih Ida Anaké Agung? Makejang sakananing para ratu ané ada dini sajebaking guminé. Ngandap kasor lemah di batis I Agung. Apa buin ané madan duratmaka, ané dot nyengkala ngusak-asik mai ka Wringin Sungsang. Kadi rasa dongin liwat, kadi rasa nyekcek wates Wringin Sungsang pun dadi au. Apa mawinan I Panjak rasa sing bani tekén ya I Agung? Wiréh I Agung sing ada lén tukang cérét-cérét getih dini di Waringin Sungsang. Siap! Kénkén? Yén tumirip pakrimik, ngraosang I Agung uling duri ané tuara-tuara ané boya-boya. Da nyén kanti makemelang mara pakeneh I Agung suba tangga. Apa katagih? Dot melah song cecek utang iseng. Apa dot? Basangin masilur ban sambet. Aduh. Ya, apa gaya? Kedidian mamémér di Japa Puri. Réhné ada utusan Ida Anaké Agung, pang sida tangkil semeng negari. Kéweh kadi rasa. Yén amuné kuat kaluih kang puri. Kadi rasa kuat penalip. Sejelek. Sot, sot, tinera sira katon tuhunaning bumi. Pidaging nawegang titiang matur sisip ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Gumantiang titiang antenang buat tata wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Risatsat Ida Sang Hyang Kalantaka ping kalih Ida Batara Indra kadi rasa mapalemahan puniki ring jagaté. Sané prasida gumanti ngetisin nyeti. i panjak ritatkala kapetengan. Inggih titiang, Ratu Agung. Rasa pesanget panagung-agung. Adané melah gumin gelah dini di Ngaring Susah. Sangkan nyén. Sing mula tuah sangkaning agung. Kéto masih subakti ni panjak makejang. Ya. Bagong. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa gumanti banget nyungnyungang kadi sikian titiang. Napi mawinan kadi asapunika? Swadarmaning titiang para patih gumanti ngabih Palungguh Cokor I Déwa ngamargiang titah Ida Sang Nata Ratu. Gung, yén muni ben belah, mirib ada kénkén pakrimik panjaké kapin puriné dini. Bagong. Lugra titiang matur ring ajeng. Yén mangkin yén titiang matur ring Palungguh Cokor Déwa, nénten wénten purun i panjak ring anggan Palungguh Cokor Déwa. Ring pawayangan Palungguh Cokor Déwa, ipun sampun nénten purun, napi mawinan. Yén amunika ledang Palungguh Cokor Déwa, ring ipun i panjak kadi mangkin kadi. Tan bina kadi punika sengake, kadi mega mangudanaken kénten ledang Palungguh Cokor Déwa. Awena wénten kabaos, asih punya kelawaning bakti. Ledang Palungguh Cokor Déwa, sinah ipun i panjak bakti ring kawéntenan Palungguh Cokor Déwa. Aduh. Sugra. Dados masiosang indik tata wedanan Palungguh Cokor Déwa. Menawi wénten sungsutan Palungguh Cokor Déwa ring pikanjur. Gung, inggih. Inget Agung kénkén raos gelah. Pang sida Agung nglebonin jagat Merta Buanané. Inggih. Mun kanti kayang jani sing pragat Agung. Kénkén. Apa mirib cai kuangan? Mas. Carik mirib cai kuangan. Atur mula. Oh. Kadi baos Palungguh Cokor Déwa, mangda titiang puniki nglebonin kawéntenan jagaté ring Amerta Buana. Nah. Sugra titiang. Duaning kawéntenan Amerta Buana, mangda Palungguh Cokor Déwa pawikan. Sios ring kawéntenan Ratna Dwipa sané nguni Ratu Agung. Nikel kawéntenan ameng-ameng jagaté, nika mawinan rasa mémeh kémaon. Titiang sampun lumaksana, Ratu. Saking silih titiang raris mangkin lumaksana. Inggih. Inggih. Mirib sing sida pun Agung kal majalan. Wéh, Gung. Inggih. Yén kanti Agung sing nyidang majalan kemu, mragatang guminé tetenan, depan. Gelah sing kemu. Pang taén. Ratu niki mesti. Sugra titiang matur ring ajeng kadi mangkin. Yén Palungguh Cokor Déwa kantos nglebonin jagaté ring Merta Buana, titiang rasa nénten madué genah pinaka pangabih Ratu Agung. Tan bina pamargin Palungguh Cokor Déwa, risatsat ipun singa, jagi nadah ipun kambing tua. Kémaon kadi puniki, banggiang titiang pacang malaksana, Ratu Agung. Yén amunika kawéntenan Merta Buana, kémaon sampun wisia pulang titiang, Ratu Agung. Tan bina kadi Palungguh Cokor Déwa ngebahang taruhané ageng, méweh Palungguh Cokor Déwa jagi pacang ngebahang. Awinan punika saking bongkol, saking akah, mangda berek pelan-pelan punika. Wéh, yén kéto atur Agung. Wang lah Agung waneng jani pitung dina jani. Sing pragat mendong Agung gaén Agung né. Sinah. Gelah kemu ka Merta Buana. Pang taén. Ratuné di Wringin Sungsang nyejek guminé ditu. Lung Lungsur titiang baos Palungguh Cokor Déwa. Sawaneng pitung rahina, yén nénten prasida antuk titiang mrasta, titiang nénten mawali malih puniki ring puri. Yén ten klés kiwa tengen titiangé. Jalan. Inggih. Yén sing pragat yén Agung né mati pateni. Terus.